Ördekler neden yağmur yağdığında dikilip kalıyorlar? Aslında bu ıslanmayı sevdiklerinden değil, ıslanmamak için kullandıkları bir yöntem. Çünkü ördeklerin popo tarafında küçük bir yağ bezi var ve bu bezden salgılanan yağı gagalarıyla iyice tüylerine yediriyorlar ve bu yağ tabakası birbirine geçen tüyleriyle birleşince yağmur üstlerinden kayıp gidiyor. Ama tüm bu korumaya rağmen yoğun yağmurda ısı kaybederek hasta olabiliyorlar. Bu yüzden yağmur ve rüzgarın yönüne dönüp kaybettikleri ısıyı azaltıyorlar. Tabi kartal gibi bazı diğer kuşlar da su geçirmez tüylere sahipken her kuş bu kadar şanslı olamıyor ve en korkutucu baykuşlar bile yağmurun altında tüm heybetini kaybediyor.